Ou pe swiv zournal an kreol morisien. Madam, misie, bonswar, bienveni dan nou zournal. Anou pran konesans bann tit. Bidze nasional pou prezante biento, li pou baze lor trwa topik: ameliorasion lekonomi, finans piblik e konsolidasion tisi sosial. Pandan so mesaz pou popilasion, Premie Minis finn dir ki li pou inform bann Morisien sak 100 zour lor bann realizasion gouvernman. Maladi lerin pe kontigne ogmante dan Moris, Minister Lasante pe ankouraz depistaz prekos. E si ou kontan sirk, nou pe al alarankontr avek Zip Zap Circus depi Cape Town dan nou zournal. Deor, azordi sa fer 5 an depi ki Organizasion Mondial Lasante ti deklar lapandemi koronaviris. Mersi pou fidelite. Rekonstrir lekonomi, amelior bann finans piblik ek fortifie tisi sosial, se bann trwa gran obzektif prosin bidze nasional ki pou prezante dan inpe semenn, finn anons Premie Minis dan so mesaz 12 mars ki ti difize yer swar lor la MBC. Pou sa premie exersis bidzeter de sa gouvernman la, bann ekonomis soulign plizier defi ki bizin releve, kouma bann fondamantal ekonomik kritik, enn det piblik ki relativman eleve ek lavennman bann nouvo pilie krwasans. Konsernan bann konsiltasion pre-bidzeter, zot pe koumanse diran la premie semenn mwa avril. Abdel Bolaki. Li pou lokazion presiz nou nouvel oryantasion ekonomik. Dan so mesaz 12 mars, Premie Minis Dr Navin Ramgoolam finn anonse ki bidze nasional 2025-2026 pou prezante dan kelke semenn. Antretan, o Minister de Finans, bann prinsipal lax de set exersis finn defini ek bann preparatif pe intansifie pou elabor bann mezir bidzeter. Le budget pou okip finans e sosial. Dan finans, se met lord dan finans, amenn lakrwasans, e o nivo sosial, se okip de tou dimoun. Premie bidze gouvernman pe met laksan lor trwa gran oryantasion: rekonstriksion lekonomi, ranforsman bann finans piblik ek konsolidasion nou tisi sosial. Pou atenn sa bann lobzektif la, bann ekonomis pe soulign plizier defi a releve, ainsi ki lanesesite pou devlop bann nouvo pol de krwasans. Nou pe koumans lor bann fondamanto ase kritik, dapre bann dernie statistik, e mo krwar ki ena enn gro travay pou fer pou remet lekonomi sur les rails e pran bann mezir striktirel ase difisil, ki o nivo fiskal, ki o nivo moneter, pou kapav, sur les prochaines années, ranfors ek ogmant krwasans lekonomi, me lasitiasion est relativement précaire e se pa enn bidze ki zot pou kapav zis partaz larzan e ogmant saler e bann peyman a diferan benefisier, malerezman. Avek resan vizit de Premie Minis indien, Misie Modi, nou kapav trouve ke pa mal de so bann diskour e bann diskour du Premie Minis, la teknolozi a ete du centre. Les technologies émergentes. E la, nou trouve parmi bann akor ki inn signe, se enpe la fintech, enpe lintelizans artifisiel, ki pou et servi dan plizier sekter. Nou pe atann enn krwasans ekonomik pou mwa de 4%, me mwa, mo panse, pou nou kapav fer fas nou bann defi ekonomik, mo panse lobzektif dwa et enn krwasans de 6%. Minister Finans finn egalman etabli enn kalandriye pou rekeyir bann propozision di piblik ek bann stakeholders. O nivo di Minister de Finans, nou ena ziska le 21 mars pou resevwar les propositions prébudgétaires. Lerla, le Premie Minis pou kick off les consultations prébudgétaires. E answit, lekip di Finans e mwa-mem, nou pou angaz nou avek tou les composantes pou les consultations budgétaires. Bann konsiltasion pre-bidzeter pe debite o debi di mwa davril. Kanta bann demann de bann diferan minister, zot pou trete selon le sistem performance-based budgeting, ki enn lapros ki pe met laksan lor responsabilite dan zestion fon piblik. Premie Minis Dr Navin Ramgoolam pran langazman tenir lapopilasion informe de bann realizasion gouvernman a sak interval 100 zour. Li finn afirm sa yer pandan so mesaz a lokazion fet nasional. Dr Navin Ramgoolam finn osi revinn lor bann mezir redresman ki finn met an plas depi linstalasion gouvernman, egalman evoke dosie Chagos ek vizit Prezidan Macron an avril prosin. Migan Poonapanaken. Dan so mesaz lor televizion, Premie Minis Dr Navin Ramgoolam finn evok bann mezir ki'nn pran apre bann dernie eleksion zeneral pou redres sitiasion ekonomik. Parmi ena stabilizasion roupi ek bes bann pri karbiran. Li finn osi koz lor bann amannman a FCC Act ek lindepandans bann institision piblik. Sef gouvernman finn revinn lor vizit prosenn prezidan franse ek lor bann negosiasion konsernan Chagos. Nou pa pou kapav ena okenn anbigite lor nou souverennte de Chagos. Lemwa prosin, le prezidan franse Emmanuel Macron pou rann nou enn vizit apre some Komision Losean Indien a Madagaskar. Li inportan ki Moris retrouv so plas lor plan internasional pou nou kapav relans nou lekonomi ek nou devlopman. Pena nanye ki kapav ranplas le kontak personel o pli o nivo sur le plan internasional. Dr Navin Ramgoolam finn par ayer dir ki nouvo bidze pou vinn presiz nouvo oriantasion ekonomik. Li dir ki li konfian ki avek zefor tou dimoun, gouvernman pou kapav redres sitiasion. Mes chers compatriotes, mo ti a kontan pran devan tou lapopilasion morisienn enn langazman, fer ou enn promes. Dan apepre tou le 100 zour, mo pou vinn devan lapopilasion pou dir ou, explik ou kouma nou pe progrese, ki manier travay la pe avanse, ki manier bann proze pe fer. Setadir tenir ou okouran de seki gouvernman pe fer pou ou. Pou mwa, li enn manier dir ou ki tou pou fonksionn dan latransparans. Evokan vizit ofisiel Premie Minis indien dan Moris, Dr Navin Ramgoolam finn dir ki sa deplasman la finn konsolid relasion ki existe ant Lenn ek Moris. Vizit Premie Minis indien Narendra Modi dan Moris finn gagn enn larz kouvertir mediatik avek laprezans lapres internasional, bann media ki met an avan ranforsman bann lien ant nou de pei, kouma dan bann domenn kouma komers, sekirite maritim, devlopman, ek osi pe pans osi lor linportans zeopolitik de sa deplasman la. Ajmal Moitob. Deplasman Premie Minis indien dan Moris, selon Reuters, viz pou ranfors bann relasion ant Lenn ek Moris, notaman dan enn kontex kot prezidan amerikin Donald Trump dir ki li soutenir lakor ant Moris ek Rwayom Ini lor larsipel Chagos. Lenn inn soutenir depi lontan revandikasion morisienn ek inn trouv enn lokazion pou afirm so inflians fas a Lasinn. Selon Réunion la Première, sa invitasion politik la, li pa limit a enn akt diplomatik. Premie Minis indien ek so omolog morisien finn angaz zot mem pou ranfors bann esanz ekonomik avek laksan lor bann aktivite maritim dan Losean Indien. L'océan Indien est aujourd'hui beaucoup plus stratégique qu'il l'était il y a, allons dire, 50 ans de cela. C'est pour cela que la base militaire de Diego Garcia aujourd'hui est bien plus importante pour les États-Unis qu'elle l'était auparavant. Donc on peut comprendre les difficultés de ces négociations. Oui, la presse internationale s'y intéresse pleinement parce qu'il y a un shift dans le monde, dans la géopolitique mondiale, il y a une grosse influence de la Chine et il y a d'autres acteurs qui rentrent en jeu, la Russie, maintenant les États-Unis avec Donald Trump qui a une autre vision du monde. Effectivement, cette visite est suivie partout. Lazans de pres afrikenn, l'APA News, li, linn soulign bann lien bilatero spesial ek etrwa ki ena ant Grande Péninsule ek Moris, ek linn koz lor listwar kominn ant nou de pei ek lexistans de bann lien for ant de pep. Rol lapres dan enn kontex 60-0 o sant, enn konferans deba ki finn organize par Linstiti Kardinal Jean Margéot, ICJM, sa ti fer lindi le 10 mars dan Rosil e an mars 57 an laniverser lindepandans Moris, kat spesialis bann media finn retras bann moman kle de sa bann rezilta elektoral la ki markan an 1982, 1995 ek 2024, finn rapel osi linportans pou lapres respekte so etik ek bann prinsip demokratik. Bann detay. Lapres inn zwe enn rol inportan dan dernie eleksion ki finn menn a enn 60-0. Selon Finlay Salès, rol lapres dan sa kontex la, li res parey, se baz li lor bann fe. Que je pratique une information clinique, factuelle, mais avec des opinions, bien évidemment, qui sont les miennes, avec une ligne éditoriale qui est celle de la radio dont je suis le directeur de l'information. Qui c'est qui pourra venir me reprocher à l'issue de ces 5 ans ? Je n'ai qu'à faire mon boulot de journaliste, c'est ce que je m'évertue à dire aux journalistes de Radio One, faites de l'information, on ne fait pas de la propagande. Pou Alain Gordon-Gentil, lapres bizin persi avan tou kom enn chien de garde de la démocratie plito ki enn katriem pouvwar. Parce que notre boulot, c'est d'informer. Accessoirement, celui qui veut donner son opinion donne, mais pour moi, c'est totalement accessoire. Et c'est d'ailleurs pour ça que vous verrez dans la presse anglaise, les columnistes ne sont pas les journalistes. Ce sont les gens dehors de la rédaction qui écrivent leur opinion. Les journalistes, eux, écrivent l'information. C'est ça la chose la plus importante, ramener l'information, parce que c'est à travers l'information qu'on, comment je veux dire, beaucoup plus qu'une opinion, c'est à travers l'information qu'on construit pour les citoyens quelque chose qui leur donne à penser et surtout, ça j'y suis très attaché, à se faire leur propre opinion, pas la mienne. De so kote, Abdoulaye Rally estime ki bann zournalis bizin zwe enn rol d'instititer de laktialite ek adopte enn lapros pedagozik. Les journalistes sont les instituteurs de l'actualité parce que nous éduquons, nous informons le public et rendons les enjeux complexes accessibles à tous. Et nous sommes aussi les historiens de l'instant. Donc, en d'autres mots, il faut raconter la vie vivante. C'est notre métier. Et si c'est bien fait, dans l'idéal, effectivement, ça ne peut qu'éclairer les gens. Christina Chan-Mittoo, li, linn pled pou enn lapres pli indepandan. Comment opère tout de même cette presse quand il n'y a pas de liberté d'information formelle ? Ben, tout simplement. Et je pense que c'est comme ça que ça va continuer jusqu'à ce qu'il y ait une loi sur la liberté d'information. C'est à travers les questions parlementaires, donc les PQs, les PNQs, à travers les lanceurs d'alerte que je Dan sa konjonktir politik la, lapres bizin res fidel a so kod de deontolozi pou prezerv so rol fondamantal dan enn demokrasi. Nouvel deor aster la, ena 5 an, Lorganizasion Mondial Lasante, l'OMS, ti deklar enn pandemi nouvo koronavirus, ki ti deklans alor enn seri politik ki finn transform lavi bann milion dimoun atraver lemond, ikonpri osi bann Morisien. L'OMS ki finn tir leve lirzans mondial COVID-19 an me 2023, akoz li ti note ki lamaladi ti an bes depi plis ki enn an. Nou pourswiv nou zournal, nou dekouver aster la, dan sa zournal la, sansibilizasion ki apel enn Green Flag Project depi l'ONG Passerelle. Se enn inisiativ ki viz promouvwar bann rol zanr pli sin ek ekilibre. Sa kanpagn ki pou long 9 mwa met an avan maskilinite pozitiv e kouma enn mwayin konbat violans anver bann fam. Lansman ofisiel finn fer yer dan Bagatelle, dan lotel Voilà Bagatelle. Bann detay avek Dassa Appalasamy. La, mo bizin telefonn mo kwafez ki mo'nn fer vini pou fer overtime, pou mo dir li, non, finalman, mo pa lib. Pou ki mo pas ler la, mwa? Bon, pa bizin nou sofe, ok? Nou asize, to explik mwa ki to rapel, lerla nou sey trouv enn solision a sa. Se bann zes sinp, kominikasion dan plas konfrontasion, li kapav rezoud boukou bann konfli. To trouve kouma nou kapav regle nou bann diferan avek dialog olie lev lavwa ek servi violans. Sa video la, parey kouma bann lezot prodiksion similer, zot met an limier bann latitid ek bann konportman pozitif pou evit violans baze sur le genre, an partikilie anver bann fam. Sa bann video la, zot form parti dan Green Flag Project, enn kanpagn sansibilizasion par l'ONG Passerelle. Sa bann zimaz la, zot invit bann zenes a reflesir, a esanze ek osi a adopte bann valer respe ek egalite. Antan ki enn garson ki pe vinn adilt, mo panse ki nou bizin pa defoul nou laraz ouswa et an koler vit. Dan le feu de l'action, ena fwa nou kapav fer bann kiksoz ki pa pou kapav repare apre. Laraz pa pou amenn nou okenn plas. Nou bizin konn azir. Pa nek, kouma dir, enn ti zafer, tape pou nanye. Depi peti mem, nou bizin fini edik bann garson pli boukou lor kote lerespe, lavaler e lasekirite dan enn fami. Anviron enn kar fam dan Moris, zot finn deza viktim de violans omwin enn fwa dan zot lavi. E sa bann sif la, zot san dout souzestime parski boukou pa napa raporte. Pou tous pli boukou dimoun, sa kanpagn la pou miz lor bann tipti video ki pou biento difize lor TikTok ek Facebook. Nou pou esey angaz bann zom dan lakonversasion, kot nou kapav dir enn zom, me koman to kapav enn alie a lakoz de fam e kontribie a lalit kont le violans fet o fam. Nou pou devlop bann propozision bidzeter e la dernière partie de la campagne, ce sera une série de podcasts que l'on va créer, dans lesquels on va donner la parole aux hommes sur la positivité masculine. Finanse par Lostrali, sa kanpagn sansibilizasion la pou kontigne ziska novam. E si ou kontan sirk, sa mesaz la li sirman adrese a ou, ke dan Art Center ki pe akeyir apartir demin ziska dimans prosin, le 16 mars, Zip Zap Circus d'Afrique. Sa sorti depi Lafrik di Sid pou so spektak ki apel Moya. Sa klib la ti fonde an 1992, lekol sirk sosial Zip Zap. Li itiliz lar sirk pou anviron 3000 zenn benefisier dan Cape Town sak lane kouma mwayin epanouisman, integrasion sosial, kreasion anplwa, promosion respe ek osi latolerans, sa dan loptik enn sosiete pli egaliter e inifie. Enn lekip redaksion zisteman finn al dan Caudan Art Center pou swiv bann repetision Moya. Nou al get tousala avek Dinesh Siari. Moya, enn mo zoulou ki sinifie lespri, ler, lam, divan, enn spektak ki dir 1 er tan 10 minit avek enn dizenn artis sidafrikin. Sa spektak la finn deza prezante plis ki enn santenn de fwa dan Lamerik, Lafrans ek Lareunion, ek li koz lor lavi de sa bann zenn talan la. Nice. Stay tight. And up. I always wanted to share my life story to the audience. And 2009, I started with Zip Zap, and that is where I saw myself, like, literally enjoying my life. And since then, I've been pushing myself, pushing, pushing. We've just come back from France. We were there for 3 months. Before that, we were in America for around 6 weeks. We were in Reunion Island a couple of weeks ago, and now we head to New York next month. I do aerial silks and trapeze, as well as quite a lot of flying. My inspiration to join Zip Zap was my grandfather. He was a traditional circus performer. I specialize in bouncing balls, juggling. So a lot of people juggle in the air, I juggle on the floor. Zip Zap finn kre dan Cape Town ena plis ki 30 bann lane de sela, ek li servi sirk kouma enn louti de krwasans ek emansipasion pou lazenes sidafrikenn. In 1992, Nelson Mandela just come out of prison and people were leaving the country. And I thought, and as crazy idea as it was, I thought, why don't we start a project where we use circus as a tool to bring children together, to bridge gaps between black, white, rich, poor. And 33 years later, we have 3,000 children in nine programs, all attending Zip Zap for free. Enn levennman ki pe benefisie lasistans Agence Française de Développement, pou lekel promosion enn epanouisman sin de lazenes li inportan pou tou sosiete ki anvi prospere. L'AFD a bien dans son mandat d'aider la jeunesse en Afrique. Et cette compagnie, Zip Zap Circus, ce sont des vrais role models pour toute la jeunesse africaine. Et aussi, cette jeunesse porte le message de Nelson Mandela quand il venait à dire : « Il faut être patient, long way for freedom. » Moya by Zip Zap dan Moris pou premie fwa, sa bann zenn artis la pou prodwir zot pandan kat reprezantasion apartir demin dan Caudan Art Center. Enn spektak ki promet. Nou koz aster la lasante, nou obzerv an sa 13 mars lazourne mondial lerin, enn lazourne ki ena kouma obzektif sansibiliz lapopilasion a depistaz prekos a bann prinsipal fakter risk bann maladi renal, ainsi ki a linportans promouvwar enn depistaz prekos. E dan Moris, bann sif pe kontigne ogmante sak lane, ena plis ki 1500 ka ki trete anielman. Finn ena enn lamars ek enn atelie travay otour sa tem la ki finn fer dan SSRN Hospital zordi dan Pamplemousses, an prezans boukou bann parlmanter. Ou pou gagn detay taler dan zournal televize. Sinon, nou koz letan aster la dan Moris, sitiasion zeneral, ena enn kouran der leze pe sirkil lor nou rezion. Previzion aster la pou fer bo tan pandan lanwit, demin matin, tanperatir minimal varie ant 20 ek 22 degre lor oter ek 24 ek 26 degre lor litoral. Pou ena bann devlopman niaz dan lapremidi lor plato santral avek bann avers lokalize. Sa bann avers la pou kapav vinn intansite modere ek pe repann dan bann lezot sekter. Tanperatir maximal varye ant 26 ek 29 degre lor plato ek ant 31 ek 34 degre lor lakot. Divan soufle sid-es, anviron 15 kilomet par er, pou vinn leze ek variab apartir aswar. Lamer pou for devan bann resif avek bann oul sid-es lor 2 met 50 sorti an otmer, dekonseye. E bizin kone ki lamare pou ot demin 1h30 ek 13h13, li pou ba 19h20 ek demin 7h40, soley pou leve demin 6h11. Meteo ki met fin a sa zournal la. Madam, misie, mersi pou latansion. Tout lekip ek mwa, nou swet ou enn bonn sware. Orevwar.